Because women do not trade. Mtola. Mtola sikoma zako. Wewe senyanya uzoe sila mpaka. Maure tikana ndi unangu. Isikoma ndi zako maure. Tinyo. Wewe sasa ndio kutala sakulo ongakumila pandi likusila kombengwana le. Wakusiba lani. Nesipongo sikamthimkhulu. Khonapha. Utawuyabuya drive imoto esuka-ke phela into wayesebenze mayi. Soma kwabuya futhi adume ebusuku kwapha wena so. Utawuyabuya phaka imoto angakuthwala kakubuhle. Athi yena, how are you? How far from here to Gwanda? Ubusungena phakathi. Wena suzamlayela kwindlela uthi hawu uyahamba lapho uphume lapha athi hayi, you come inside. Kuthiwa umanyati wangena. Hayi. Misa ubaba wambuza wathi yena anti wayelithiwa. Athi yena, how far from here to Gwanda? Umanyati wabekhuluma amakilo. How are you lady? How far from here to Gwanda? Umanyati athi yena hayi selilahlekile baba liyahamba so liyebhoda lingale. Lethutha lile kosigodo lithutha le-blanket mayi. Yahle yamthatha. Wabe sithi yena come inside. Umanyati wangena. Kuthiwa watholakala phezu kwethunye. Umanyati watholakale kade ubona ingane ziyathi. Hayi mama sasihambe hayi. Ungahambi usithi uze ngami. Uyangitsho uzahamba ufafaze iganga lonke. Khathi okhulumileyo mba.